APHLC maiphu J I Kathar arideng pen Dongmukak arongsopi along APHLC asai hem kimi kangpupon. Assam Chief Minister Karbi Anglong aphan Super State pu kehok aphuthak Karbi Lo Charli Asong atum ning kangsamse kachepaklang. Baliram Terang arong SGB kikhibom ningkan 50 kechok Sertalin Karcho Amei mesen pen pachunpon. Balipathar Higher Secondary School pathu aklam along Second Sarupathar MAC Football Club Tournament kapathu kecheng. Duarbagori KCS Zonal Committee amphang atum along Duarbagori Press Club abitung atum kahumri dam. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Lasi non birta angton pen arjupon-ik sinang. There niphai 7 arni lakha 15 Mahamaya constituency, Dongmukak arongsopi, Mekbin Anglong along APHLC maiphu J I Kathar arideng pen APHLC asai hem kimi ingpupon. Laso asai hem kimi ingpudet pen Mongol Sing Teron pen mei chariponsi Howraghat LA APHLC kongchunbang Rupsing Ronghang pen mei kepha alamthe jaipon. Laso amei along bang 260 arat BJP, Congress lapen ASDC arat chari atum aphan aning kachethe kave ajok APHLC rat chari aphan ning kachethe kedo pen APHLC along chepa-okdun. Bang 260 arat atum aphan APHLC maiphu J I Kathar pensi dengponlo. Labangso amei along alohi man pen APHLC maiphu J I Kathar, kongchunbang Sarkiri Rongphar, dihin ripbang Dhoniram Timung, Organizing Secretary Kursing Timung, APHLC so-arlo dunmeiphi Sangpi Pratima Enghipi, Howraghat LA dunmeiphu Vice President Hemari Taro, kongchunbang Rupsing Ronghang, lapen APHLC along manpeng kedo klembangphu bangphi atum anta chetongdun. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Alangli ke Congress side pen. Alangli ta do putangte. Monit ko-an ke-ong. Office ta kangpu APHLC lapen ke monit ko-an ke-onglo lapen ke bang 260 BJP, AGP, AS, BJP, Congress pen ASDC pen nang join dunlo. La apotsi alangli ta paningje sinang. Piklo laso alam abang. Ajahak atum abang non ke mat pen lo ke sharing po. Ha. ASDC atum men sharing ji pulo mat ke ASDC ta non ke ave thudetlo. Latum ke Congress pen lapen hala JCCPA pu atum non ke ASDC pu ke avedetlo ke ante. JCCPA pusi kedo. Ai JCCPA ke hala ke political party ta kali hala ke. Kopulo sharing ko halatum pen. Lalo netum matha ke si. Hala ke NGO pinak ke. NGO atum ke lake haidetlo te kopilo ne kachevar dunji kopo nathulo te thangpo ekthe lake. Lason atum mengi itum ke sharing. সিমান কাৰ্বি আংলঙত হৈ Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Karbi Riso Nimso Rong Aje kejutsi along alohi man pen chetongdundet pen puthot arni There niphai 6 adap porphai 10 apor malom CEM Bungalow along pherangke amei along pherangke atum pen Article 244A Autonomous State alamthe karju ahut Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen lamvoi kipi Karbi Anglong ke Autonomous State kalilo, Super State nangmanbomlo pu kaningje ke. Mizoram, এই ছিকিম, এইবিলাকত যিমান অনুষ্ঠান নাই, এতিয়াতো কাৰ্বি আংলঙত হৈ আছে। Karbi Anglong is becoming a super state, not only autonomous state, তাৰো ওপৰত গৈ Karbi Anglong is becoming a super state now. Sir, Article 244Aৰ বিষয়ে কিবা ক'লো নহয়, it has become a super state now. Thank you, sir. Thank you, sir. Oi memi alamlo pusi KSA dunmeiphu Mandal Ingti pen ningjepon. Laso hemprek kachesong ahut ko-an lone Karbi atum apran kedam nang lapen avi aphik bu nanglo. Bonta Assam Chief Minister Karbi akhei aphan nangkelang plot pen nangkangnek ichoi ke ningduklo pusi pherangke amei along alanglitum pen ningjepon. দাদা, হ'বনে? গতিকে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, এই কথা কোৱাটো, তেখেতৰ যিটো স্বভাৱ, তেখেতৰ যিটো চৰিত্ৰ, আপোনাৰ স্বভাৱটো সলনি কৰকচোন আগতে, আপোনাৰ স্বভাৱটো নিকা হয়চোন, নিকা হওকচোন। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আহি পেলাই এনেকা আমাৰ যিটো কমেডিয়ান হিচাপত আপুনি যিটো কথা কৈ দিছিলে যে অট'নমাছ ষ্টেট নহয় বোলে, এতিয়া ছুপাৰ ষ্টেট। আপুনি ইয়াত কিছুমান আমাৰ ক্ষমতা আছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত কিছুমান ক্ষমতা আছে, কিন্তু সেই ক্ষমতাবিলাক আপোনালোকে লৈ গৈ আছে। আপোনালোকে কি বুজাব বিচাৰিছে? আপুনি কি ক'ব বিচাৰিছে? গতিকে আপোনাক কণ্ডেম কৰিছোঁ। অনাগত দিনত আপুনি তেনেকা তৰল মন্তব্য কৰা, তৰল কথা কোৱা আৰু এনেধৰণৰ কথা কোৱা, আমি যদি গম পাওঁ, আমি যদি পাওঁ, তেতিয়াহ'লে আপোনাক কাৰ্বি আংলঙত অহাটো আমি নিষেধাজ্ঞা কৰিবলৈ কিন্তু বাধ্য হ'ম। There niphai throksi arni Sangtihidi mate Balipathar Higher Secondary School pathu aklam along Second Sarupathar MAC Football Club Tournament niphai throksi pen niphai krekethom apharman kapathu kecheng. Bangso kapathu chengche aphrang Balipathar Sports Association maiphu Joy Babu Ingti ahin pensi mei charipon. Labangso along alohi man pen nangkachetongdun lake number 22 Sarupathar Constituency KAAC EM in charge of Higher Education Jagat Singh Ingti, number 22 Sarupathar VDC Chairman Riso Singnar, President BJP Sarupathar Mondol Committee Lokhiram Singnar, President Nihang Dhansiri KCS Zone Romesh Singnar, Saphapani SGB Junes Timung lapen kaprek kaprek kethe kiding atum sitame chetongdunsi labangso Second Sarupathar MAC Football Club Tournament 2022 kapathu along alir alon pidun. Puthot apolingtin atum aphan EM Jagat Singh Ingti ahin pen jersey sitame ronpon. There niphai throksi arni kapathu kecheng atum lake Rongkimi polling station lapen Tin Bosti polling station angbongsi pathupon. Labangso kapathu along Tin Bosti polling station atum kethek munak ajok number phli pen Rongkimi polling station atum aphan parempondetlo. Labangso along player angbong anong-e kachepalong lake Tin Bosti polling station pen Dilip Singh Teron si chepalongpon. Lapen best player anong-e Balipathar LAMP secretary Samson Timung arideng pensi pi pajirpon pen pini kechengsi Second Sarupathar MAC Football Club Tournament 2022 kapathu sitame ingsamjin lapen mesen pen pachunpon. Sangtihidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Diphu rongsopi pen Lumding kacheleng atovar kilometer 4 Baliram Terang arong kedamtang 1992 aningkan pen SGB nangman pen pining an 2022 aningkan anke SGB kikhibom ningkan 50 keplenglo. Lapen Sertalin katalon asai dengpon. SGB Rajendra Terang arideng pen lama ingthurponsi labangso aphi labangso arong pen kachevoitang atum aphan EM barim bongso kro lapen rong asor atum chetongdunsi chikimopon. Porphai 11 apor Sertalin ahim kedok SGB Rajendra Terang arideng pensi ingthanpon pen mei ingnipon. Labangso amei along alohi man pen Hemphu Mukrang Rasinja Asong ameiphu Lunse Timung, AKSGA ameiphu SGB Sigari Tisso, Vophong Sar Longsing Bey, SGB Prabhat Terang, SGB Longki Bey, SGB Baliram Teron, KLA dunmeiphu Karan Ghansepi, lapen penang an rong asar rong arat atum chetodunsi Sertalin katalon amei mesen pen pachunpon. Baliram Terang, Sorkari Gaonbura, nelimen Rajendra Terang. Nelitum Kangther Terang arong dodun pen bochesi, boche bom vangbomsi nelipu amen arong pen dak 1986 pen rong nangsengsi, Sorkari Gaonbura kelong, kedamtang District Council along Deputy Chairman karlitang Langtuk Terang akehaisi 1972 aningkan nelitum aphan Sorkari Gaonbura nelipunu Dhonsing Terang aphan arpu pekang. 1972 pen pining an ningkan 50 plenglo. Lasi nelitum Sertalin mate ningkan 50 kepleng, labangso nelitum karcho. Lasi neli labangso Sertalin karcho along neli halo, labangso Sertalin karcho amei along meiphulo. Lapu ke nelitum akongchunbang rong asar, Budho Taro rong asar kehailo. Nelitum Neli kisam along kadokave rong sirkep mate rong kep nangcherapdunsi labangso amei along kapachun. Lapen apor le mesen asonte nelitum kachohangpon Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang aphansi labangso a-magazine mate alo kimo nangpu pangpu pinang pu aphansi nelitum kemang do mate kachingki dam, betai hini thom kachingki dam do. Seta alangli ta kopine akenangsot kedo pen apor chipi un-e pen pini amei along nangchetongdun un-edet tahai. Seta lasi nelitum laso Sertalin amei ahin pen alangliphan sitame thang ning ke-oi mate ning kesodam laso alam ave. Lasi pini amei along abangke nelitum ingsamjin pensi pechunlo. Lapen ke ningkan phokep sorkari gaonbura labangso kechari abangke nelitum mane kejoi-o ta kali, kesung rung ta kali, seta ningkan phokep nelitum nangpapar nanglo. Nanglitum ta chini sorkari gaonbura ke honorarium mate ilitum Karbi Anglong ke thangta ave. Karbi Anglong Autonomous Council pen 700 honorarium nangpi. Seta sorkari gaonbura atum pini a-rule abangke, keklem kedam nang abangke, law and order along ta cherapdun nang, DC ta nanghang, mate ahut pen ke government, district council along kadokave pini akam sitame cherapdun nang. Lasi Karbi Anglong sorkari gaonbura atum abangke kaita government against ke kali, government aphan ke support. There niphai throksi arni nombor 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Mini Stadium along Duarbagori KCS Zonal Committee ahamphang atum along Duarbagori Press Club abitung atum kahumri dam. Lasonsi Duarbagori KCS Zonal Committee klembangphu Amoron Terang pen kaningjepon ke, nelitum pining ke apor thihek pen ajok lapu-an anong-e chepalongdun un-edetlo puta ningjepon. Bonsitame alangtum pen sonni abangke chepalongdunlo. Isi lake Ronjit Teron pen vuti kecho kachepate aphrangsi anong-e chepalongdun. Hini abangke Sudhana Rongpipi hirjir ketok kethom angdeng chepalongdunlo puta ningjepon. Lapen ke lapu Ronjit Teron aphan pherangke atum karju ahut ke kachethakdun labangke aphrang penta lapuson anong-e kelongdun ke avepinlang puta chethandun. Lapen alangli ning arong-olo puta ningjepon. Lapen Ronjit Teron asarbura pen pherangke athengno kachethandun ke alangli sopo adagwam abanglo lapen bihek angko ke lapu-an cho un-e puta ningjepon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Nonton barikha nanglelo, barikha jangphong amen ahut angut bo phokep rap, bo phokep mane ahut pen 150, 100 lason jat kecho chepate te don netum. Tharve kevai putame. Thengkoi, thengkoi ra pho la-an an chodet te tharve kethor ke. Tame nangli chodet, tame nangli ok, nangli pran lapuson ke rengno pihi piha, dono pedak peduk lapuson do chetheklong ma tangte? Oho, ave. Ave di. Kecho pen na lason ok rengno pihi piha pu abang ave. Ante la jong bohu kachepate along nangli the 33 chodet pen apor dolang tangte lapuson cholang nangli ning do ma tangte? Oh, apar jongsi 6 minute ma 7 minute an bang le nangpi puson te neli the 70, the 80 an avothe cho-un. Avothe cho-un di. Tangte nangli tangka ke cash poisa si long ma lapuson account alongsi nangpachethap-iklo? Tangka abang ke cash ta nanglong. Cash poisa hi nanglong di, lapen certificate ta nanglong-iklo. Oh, long-iklo. Tangte lapuson anong-e, first anong-e nangli kelongdun apot ko-an bak nangli ning aronglo? Neli ning arong-ikpik ano lason chepatedun long abang he. Lapuson first anong-e kelong pining de la ma aphrang aningkan la kaprek kaprek aningkan ta dolo ma lapuson kelong ke? Neli KYF along kachepatedun long penang pen ningkan hini vala. Ningkan hini vala. Oh. Te aphrang aningkan ke tangte lapuson do ma ke nong-e kelongdun pu nangli? Aphrang aningkan abang ke chepatedun seta chepatedun isivet neli ke ya, chepatedun bothali ap si chepatedun sitame hala abang ke longledet lo. Longledet lo. Lasi pining abang ke ingdeng koi, ingdeng 48 aphong aduhu abang ke nangli first vothe kecho anong-e abang longdun loklo. Oh, labang mate longdun-ik loklo. Labang longdun loklo di. Tangte labangso 8000 atangka ke nangli nuvet si kevandetlo ma, ma tangte nangli party atum aphan lapuson kethak ma do ma? Tangka abang ke 8000 neli si chevandetlo, chevandet athe, chevandet seta la group along abang ke Palut le sitame jirpi jirpo group along monit o mati. Netum bang 100 ra bang 50 amonit do. Risomar okorjang lapen lapu amat ajo pene ke pelo him kehai kechodam hotel lason kedam amat poisa bang asapso chevan long seta asapso komchelo. Komchelo. Tangte lapuson nangli ning do ma, muning sitame neli. Pini abirta pansing ton paniklo, dome thakme, kardom.